rimchaksoa ia Salbrim Marak channel-ona. Na·simangni ka·sae support ka·anichi chinga first payment-ko man·aha. Hello, ripengrang, rimchaksoa ia Salbrim Marak channel-ona. Gimingnade angade vlog channel ong·jachim, indiba on·tisa na·simangna vlog gita dake aganatna. Ripengrang, anga first payment-ko baita man·achim aro maike anga man·achim video-ko na·simang bon·e niangbo. Ripengrang, anga ia first payment-ko man·na gita ka·dongjachim. Maini gimin anga ka·dongjachim? Maina anga HN account-o gapatna ango maming documents-rang dongjani gimin anga bilsi gnirangmande ia channel-ko galchipjokchim. Indiba anga an·tangni documents-rangko man·tokani ja·mano anga try ka·e, try ka·e ia first payment-ko man·aha. Indake krenganichi anga smartphone ge·sani damrang gitade anga first payment-ko man·chengaha. Uni gimin anga skanggipa ong·e Nokgipa-ko dingtangmancha mitelchenga. Aro angna dakchake on·enggipa angni ripengskarangkoba anga dingtangmancha ong·e mitela. Dakemingna na·simangni support ka·anina anga dingtangmancha ong·e mitela. Dakenchim ong·ode mikkangchiba angni video-rangna support ka·angkuchina sakantikon mitela. Dakemingnade ripengrang, iarangsan angni agananirangde, chakchike ia video-ko nianina sakantikon mitela. Ripengrang, rimchaksoa ia Salbrim Marak channel-ona. Na·simangni ka·sae support ka·anichi chinga first payment-ko man·aha. Sakantikon mitela. Mikkangchi na·simang chingna support ka·angkuchina, jedakode chinga na·simangna nambate video-rangko tariatna gita man·gen. Sakantikon mitela.